Hilai hi ECA Head Office Chingkon pang ahin, hilai mun hi veleu chun amai lah ahi e. Hilai amai lah a hi, tulai hi anisih tabanga, nilhah lam pung 3 a pat a, pung 3, pung 3 makhai, pung 4 ti vel le, hilai lah a hi drug peddlers, number 4 ham, kani ham, joh ho hilai dunga ajoh jiu ahi e. ECA Head Office mai lai tah a hi kiveina abol u ahin, hia chu mipi ho kichih them angai in ahi e. Koi tabang houbung mi gamla tah a kona, thinglhang langa kona hunga, office phat kichai nunga, soma khat hihen, mission sponsor sum hihen, adang dang pea nahung uva, office staff ahi mong mong e ti helou, office kikhen nunga, koi tabang sum nana peh kha diu jong chu tijat um tah ahi e. Hijeh a chu ECA mi, houbung mipite ho, houbung ho, soma khat hina maicham hina mission sponsor sum toh kitoh ho nahin choi teng uva ahile, hilai lah a hi lou joh, lou ne, mi lhem lha thei atam in ahin, hijeh chun office sunga nalut uva, office a natong ho ahi mong mong e ti nahet lou a ahile, sum nana peh lou diu. Chutoh lai dunga navale teng jongle nakichih thei diu ahi ti chu kahin seinom ahi e.